¿Alguna vez has visto a este espíritu? Los ancianos de Zaire, lo que hoy conocemos como el Congo, contaban historias de una criatura retorcida que habita en lo más profundo de la selva. Lo llaman Biloko, en lugares donde la luz apenas logra entrar. Entre raíces gigantes y hojas húmedas, dicen que algo observa. No es humano, pero tampoco es una bestia. Su cuerpo es pequeño, encorvado, como si la selva lo hubiera deformado con los siglos. Los ancianos advierten algo muy claro. Si encuentras un árbol hueco, no mires dentro, porque el Biloko